Nyanyi kicau. Si Apin bisa nyanyi kicau. Coba nyanyi kicaunya tangannya gimana? Kicau mania. Dede bisa. Coba Dede. Oh gitu kicau mania. Coba Dapan bisa. Nggak mau. Dapan mah nggak mau nyanyi. Oh iya. Dede mau bisa tuh kicau. Kicau mania. Yang enggak Dapan mah enggak. Dede aja sama yang kembar ya. Tuh, pada kicau mania.